Thla fatin kan rel zungzalmi, kan na nih a theih zungzalmi, kan thinlung i kan cinken cangmi, a lot kan zah dih cangmi le kan nunpi cangmi a si ko na tein rel ṭhan ka duhmi cu Luka thawngṭha dal 20 le dal nih cang 19 cang 19 nakin ka run rel lai. Cu changka a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnu ah aa cheu i annih cu a pek hna i, Hihi ka pum a si, nan ca i ka pekmi cu keimah philh lonak ah run, run tuah u, tiah a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih hnuah hrai zong kha a pek hna i, Hi hrai hi nan caah ka thletmi ka thi in khenchihmi Pathian biakamnak a si. Hmunkhat relchap ka duh rihmi cu Isaiah Isaiah dal 30 cang 18. Asinain nan cungah a velngeihnak langhter duh ah Bawipa nih a ngah ko hna, an hngah ko hna. Amah nih cun a dingmi thil kha a tuah zungzal caah nanmah zaangfah awk kha aa tim ko. Lunglawmnak hi Bawipa i bochannak chungin a chuakmi a si. Kan relmi Pathian bia kan theihnak thawngin a thal in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Nihin HBC kal, HBC rat mah bantuk i kum khat voi khat kan rat tawnmi cu kan ngai tuk i kan i lawm tuk i kan ṭha ṭho tuk i a si khomi vial kan rak ṭhawh i nihin caan ah mah bantuk i caan ṭha kan hmuhmi cu thla kan cam lengmangmi Pathian bawmnak kan hal lengmangmi Pathian nih a kan let timi kha kan theih i kan i lawm tuk i kan ngaih bantukin mah bantuk caan ṭha a kan hmutel a kan tongtel nanmah mithmai ṭha zong lat dawh le nan mui dawh te zong hi nan thlacamnak nan thluachuah zong hi kan tin kan caw caah kan i lawm tuk timi hi hmasa bik ah chim ka duh. Kanmah atu HBC mino nih khuaiang kan sakpiak i a ṭha tuk i an aw zong hi an i rem tuk. An kum, an khua zong hi an i chan dih rua ka ti. Kannih CCF tu kha putar zong kan um, nutung zong kan um, fala ngakchia te zong mino tete zong kan um i kannih cu mino rarem si loin Khrihfabu rarem si i kan dihlak in kan thawh i a ṭha deuh lei in ka na nih a theih. Mah tlukin la thiammi kan cimnuai chungah a um hi nihin HBC ka kal lawnglawng ah kei nih zong hi ka theihmi a si i ka lawm tuk. Kanmah cimnuai dihlak cungah zong hi ka lawmnak zong chim ka duh, nan dihlak cung zongah lawmnak chim ka duh. Kannih HBC kan ra lai i kanmah Tedim la te kan va sak ko lai. Anih zong kum khat voi khat cu Tedim la te thei ko na seh kan ti ko na tein nan theih sual lai lo kha kan phang ka ti ko na tein Hakha la ah kan sak i nanmah nih zei la dah an sak nan ti sual lai zong nan ti sual men lai zong hi kan thei lo i mu. Kan sakmi vialte Hakha la si ko kan Naite kan secretary nih zong a kan a kan lawm cang i mu, a kan thangthat kan ti lai ta, thazaang a kan pek. Mailei zong a zuam chih seh ti kha a kan duh piak i sa ko lai i a kan thangthat i kan i lawm tuk. Hakha la lawng tein kan sak khawhmi hi Siaphu Thawng nih a caancaan ah kanmah cimnuai ah ra in solfa, tonic solfa, cun vocal lei si zongah khin a kan cawnpiak tawn caah kum dang nakin kan thiam deuh ko lai ti kha keimah ruahchannak si. Nan na ahcun zeidah zei bantukin dah a si lai cu nanmah nih nan khiah ning cio si ko seh. Cun HBC suang biakinn kan ti i kan i ngaih tuk i kawmpawng chung kan i lam zongah khin siangbawi atu hlan i kum za le ti hrawng i kan caah an nunnak an kan pek i a kan dawtnak ruangah rilipi ralpi in saram dirhmun in a dirmi kanmah sinah an rak rat hnawhnak an rak pholhmi siangbawi te i thluachuah khi kan lam kan ngah kan ting kan co tiin kha kan ruah in kan na ngam tuk. Atu zong hi siangbawi thluachuah a rak ham, siangbawi thluachuah in kha HBC Khrihfabu in kan tlung lai timi ruahchannak lawng tein kha biakinn chungah a ṭhu a dilmi kan si timi zong hi nan theih ko na bu in chim ṭhan ka duh. Cun kan chim zungzalmi si ko natein mithal tete zong kan um caah HBC he zei ah Cimnuai cu nan i pehtlaih an kan ti tawn. Nanmah nih zong mithal tete nan um ahcun nan khuaruah hal men lai ka ti. Zei ah ti cun zei ah Cimnuai cu bu kip si lo maw? Bu 16 lai, bu 18, bu 20 man, alphabet man a tling lo tiangin bu aa fonmi si lo maw? Zei ah HBC Khrihfabu ah zeidah nawl an nge, zeidah an rak tuah, zei ah caan an mang kho tiin zong hi a ruahtu hi tampi nan um ko lai. Nihin HBC he mah bantukin unau bantuk, ṭafal bantuk, chungkhar bantuk, nu le pa sin i valen bantukin nangam te lunglawm tein kan tlunlen khawhnak cu atu hlan kum 44 ka ka chingchiahmi ka palh lo ahcun kum 44 a si cang. Hlan ah khan kan pu kan pa, kan mi hmasa, kan hruaitu hmasa, kan upa hna nih zei a si zongah put awk zeiman kan ngei lo ah nu dirhmun pa dirhmun ah pehtlaihmi pehtlaih ding Khrihfabu pakhat khat kan thim hau an ti i an thimmi a si i nihin ni tiang kan pehzulh khawh caah kan i lawm tuk. Baptist a si caah kan i pehtlaihmi a si lo. Cun nan kan dawt tuk i na kan zohkhen khawh tuk caah khin tlaihchan awk a tlak ti i kan tlaihchanmi a si lo i mah naite ka chim cang bantukin kum 14 a si cang mi kan pu le pa nih an lungput cu mah HBC Khrihfabu cu siangbawi te nih an sakmi, an dirhmi, an ruak zong hi an chiahnak kan chiahnak kanmah Tedim lei ah kum 30 an nun chung vialte a fimnak, a thawnnak, a thiamnak vialte a kan pekmi Khup siangbawi zong hi mah ka ah a ruak kan chiahnak a si caah mah HBC he kan i pehtlaih lai tiin bylaw bakin an chiah i mah caah nihin ni tiang kan pehzulh khawhmi si. Kei cu ka rak phan rih lo i mah kum 40 le lio ah khin kan pupa hna nih HBC cheuhra cheukhat in kan i pehtlaih lai an ti na tein poisa khon ding hi mah lio ah acozah nih nawl an thohpianmi pakhat kha a um i mah kha an ṭih ca poisa an khawn ngam lo. Acozah theihpihnak in poisa khon ding a si i an theihpih loin poisa khonmi cu sual a si ti bantuk kha an ngei rua. Mah caah khin poisa zong thawhlawm zong an i thawh ngam lo. Poisa zong an i khon ngam lo i mah tin an rat lai ding lai ah khan nang zeizat na thawh khawh, nang zeizat na thawh khawh an ti i ah mah zat lawng cu an ti i ka ruahnak le ka chingchiahnak ka palh lo ahcun an rat hmasa bik ah khin cet 500 he an i pehtlai tiin kha keimah nih ka mat ṭha i catzanga in pehtlaih in atu naite kan senior nih aa chim bantukin ting zakhat leng tiangin pehtlaih kho dingin Bawipa nih thlua a kan chuah caah kanmah zong hi kan i lungmuih tuk i kan i lawm i kan nu kan pa a simi nan thluachuah nan dawtnak nan lamthluainak hi kan kan ting kan co ti hi kan ruah caah khin lawmnak bia zong hi biahmasa ah chim ka duh. Kanmah Cimnuai pasta nu zong hi na kan zohkhenh piak i na kan pehtlaih piak. Thla fatin tein pehtlaihnak tengkhat le 20 he nan kan pehtlaih piak lengah thlaithal ti bantuk tin awk coh awk hi nan kan pek lengmang. Cun naite ka chim bantukin la la lei zongah khin Siaphu Thawng zong nan kan sian nan kan thlah. Cun naite nubu nubu thuainak in kuattet zuamnak zongah khin nan kan ten nan na kal ah nan kan ten i nanmah sin i zuam ding cu kan ṭih tuk na tein mah bantukin kha a kan ten ta caah khin pa win muh bakin khi kan zuam ko lai kan ti i kan rak ra i laksawng te na zong nan kan hoih caah zong hi kan i lawm. Kan thiamnak si loin nanmah nih laksawng an ting lo ahcun an ṭha chia sual lai. Hmailei ah an rat ngam sual lai lo ti kha nan ruah ca si kho men ka ti. Natein ka hal sal i a si lo an ti. An thiam taktak. Kanmah inn te a thiamthiam nih kan kan tei lo caah an hmuhmi si ti kha an kan chim ṭhan tikah khin kan na ngam tuk. A zeilei paoh ah khin nan kan zohkhen zeitik hmanh ah anmah tein um seh, anmah nih an ṭhangcho duh zongah zei paoh an cang zongah nan kan ti bal lo. Biakinn ṭhal atu kan biakinn ṭhal kan sak lio zongah Puaisa a tomtom in nan kan rat nawh, nan kan sakpi, cun thla nan kan campiak, na kan appiak. Kan lawm caan ah, kan ngaihchiat caan ah, tlaihkhih kan ton caan ah nanmah thotho nih nan kan zohkhenh i zeika lei paoh ah a ka kip tein nan zohkhenhmi cimnuai nan te nan fa kan si timi zong hi lunglawm bia chim bu tein mah vialte kum 40 le kum li chung i a cangmi vialte kan chim ahcun Bawipa zanriah zong um a thawngtha chim a dih cang lai lo maw ti kha a ruah pah chihmi zong nan um cang caah khin mah vial si ko seh law naite Bible cang khat cang nih kan rel caah khin tlawmpal te hi Pathian bia ka chim lai. Covid si kan inn nu ah khin kan thluak a tlau ma kanmah kan hrut ca ma ka tei lo. Covid cu kan put ko kan puh ko lai. Kanmah le hrut le kanmah le tlamtling lonak kha phuan cu hal tuk cu mu. Mah caah Covid cu kha i puh ko a si. Covid nih kha a kan leh khawh lo ca a thinhung i a kan leh sual zongah khin zeiti awk tha ti. Nihin cu Hakha ṭhuam tein ka rak ṭhuamnak zong hi ka Hakha holh vialte a dih a tlau. Pakhat ka mah ka ruat i kanmah Tedim holh in cu ka thiam ko nain Hakha holh in ka ruah tikah kaa thei ti lo. Kan pa ka hal zongah aa thei hlei lo. Amah zong Covid si a ding tuk caah a si lai. Hakha holh a thiam lomi cu a si hrimhrim lo. Cun ka fanu ka hal zongah mah thiamthiam si i A zei paoh si zongah tawite ka chim lai. Mah caah Hakha holh nih a tlin lo caah tlawmpal ka chim lai i a ṭhuamtu kha ka ṭhuam lai ka ti i Tedim holh zong kaa tel pah ahcun nanmah nih nan theihthiam a hau. Anmah cimnuai lei pei tampi an rat cu aa tel pah ding si nan kan ti ko lai ti kha na kan ngaihthiam cang caah zong hi kaa lawm timi zong hi chim chih ka duh. Jesuh Khrih nih a kan dawt tuk i Christmas caan cu a kan dawtnak a hlei in a kan langhter caan kan ti lai maw? Kan ngalh caan, kan tin caan, kan ruah caan a si ka ti. Nikhua nih zong van kan zoh, nikhua kan zoh zongah khin Jesuh Khrih kha a chuah caan khi kanmah zei ah rak chuak, kanmah kan dawt caah van siangpahrang ṭhutdan vialte, van i sunparnak vialte aa chiahtak i kanmah zeihmanh a si lomi nul nawm thul chung i vawlei dip chung i a kan cawi khawhnak dingah kanmah hram awkah kanmah pomh awkah kanmah a kan dawt caah kanmah zawn a kan ruah caah mah bantukin Christmas a kan tuahpiak i a kan rawhnak ratnawhnak caan a si timi hi kan dihlak in kan fiang dih. Mah bantuk caan cu Jesuh Khrih nih kan dawt tuk ee. Nanmah cu keimah kut in kaa sermi nan si ee. Keimah muisam keng in kan sermi nan si caah dawt lo mi pakhat man kan ngei na lo ee. Kan dawt dih. A biapi ah kan chiah dih. A kan ti zungzal ko lai natein kan theih khawh lo caah a nu bik ah a fapa a kan thlah i Jesuh Khrih caw rawl einak kuang chungah a rak chuahnak caan kha van le vawlei aa fonnak, vawlei mi a niam bikmi vanmi kan can khawhnak ding le kan dirhmun a kan thlen khawhnak, kan nunnak a san khawhnak le a kan sertu, a kan dawtu Pathian nih a kut a kan sam i a tangah a kan kuh i kan dawt tuk ee ka fanu, kan dawt tuk ee Laimi na, kan dawt tuk ee HBC Khrihfabu na, kan dawt tuk ee Cimnuai Khrihfabu na, nanmah dawt ah pei ka rak tum cu tiin a kan kuhnak caan, a kan chimnak caan, a kan phuannak caan hi Christmas caan a si i Jesuh Khrih nih kan caah retheinak, a phunphun ningzahnak, ingnak, tualnak dihlak in kha a kan tualpiaknak hi nangmah le keimah luatnak ah, nangmah le keimah ṭhatnak caah Bawi Jesuh Khrih nih a kan tualpiaknak caan a si bantukin nihin ni ah Jesuh Khrih nih philh a kan sian lomi zong hi mah hi a um caah mah bantuk Christmas caan hi sunglawi ten vawleipi nih tuah kan tuahnak cu Jesuh nih tuah u tiin zei bantukin theih hngalhnak, tuah duhnak, tuah khawhnak caan a kan pek caah, thinlung a kan ngeihter caah nihin ni tiang hi Christmas puai hi a sunglawi tukin vawleipi nih a zummi zong, zum lomi zong, a theimi zong, a sullam a theimi zong, thei lomi zong nih kan tuah dihnak cu Jesuh nih kan ca a kan tualpiaknak hi philh lo ding kha, philh ding kha a kan sian lo i philh lo in kan um khawhnak ding ah mah bantukin a kan tuahternak chet pakhat zongah khin a tel lai timi hi keimah nih kaa zum. Mah caah Bawipa zanriah fatin tein kan pastor le nih a kan chim lengmang i kan zah dih cangmi a si. Keimah philh lonak ah nan mang lai tiin kha Bawipa zanriah kan phawt tawn, kan ding tawn. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak kan philh sual lai. Kan cung i a thatnak, kan ca a kan ruahpiaknak zei rel loin kan um sual ding kha Jesuh Khrih nih a duh hrimhrim lo caah a thih lai ah kan caah aa holh khawh ti lai lo, aa cah khawh ti lai lo caah a manung bik caan ah khin na kan philh lonak ding caah nan mang u, rak mang u tiin kha Jesuh Khrih nih a kan cah tak. Nihin ah kan pawngkam kan zoh ahcun kanmah pumpak kan nunnak kan zoh ahcun kan nikhua kan zoh ahcun kanmah chungkhar kan zoh ahcun kanmah le Pathian kan i pehtlaihnak kan zoh ahcun a ṭhawngmi nih a dammi nih teinak a mumi nih an lawm lai. A thimi nih kan lawm kho lai lo. A zawmi cu kan ni kho lai lo. A sungmi cu kan riahsia ko lai. Kanmah kong kan ruah ahcun kanmah kong kha kan cinken ahcun kanmah kong hi kan zoh lengmang ahcun nihin Christmas caan ah kan lawm kho lo men. Natein nihin ah lawmnak a kan petu ding hi naite Isaiah chung kan sim bantukin kan chim cang bantukin lawmnak cu Bawipa i bochannak ah a ummi bochan Bawipa i bochannak chungah a ummi nangamnak daihnak lawmnak Pathian nih a kan chiahpiak cangmi a um cang caah kanmah kong hi philh lo lengmang mah mah lio ah mah ni ah mah caan ah mah bantuk an tuah lo caah mah bantuk a cang ti bantuk kan ram kong si zongah kan Khrihfabu kong si zongah kan chungkhar kong si zongah mah bantuk kan ruat lengmang cu kanmah le mah zong mawhchiat lai kan lawm kho lai lo kanmah le kanmah zong kan riahsia lai kan ṭap lai kan ni si lai kan ni velh lai i kan lawm kho lai lo natein nihin kan philh lo ding i a kan cah bantukin kan ruah peng ding le kan nunnak ah kan meditate kan kan ruah peng dingmi cu Jesuh Khrih nih nangmah le keimah a kan dawt caah a kan tuahpiakmi le nangmah le keimah nunnak dirmun a kan thlennak kong kha Jesuh Khrih nih Baibal ca pumpuluk ah a kan chim cangmi si i Baibal i rel bu tein cun la in si zongah thawngpang phunphun in si zongah Bawi Jesuh nih a kan dawtnak cu ruah ding le ngalh ṭhan ding le Bawipa na ka dawt ka lawm tiin lunglawm bia chim ṭhan ding khi nihin caan ah sawm ka duh kan duhmi si. Baibal ca hi a thuk tuk i kei zong hi atu tiang ah Bawipa mah bantuk zong mu ka ti lengmang i atu Baibal kei cu hoi le he i tahchunh ahcun Baibal sianginn ka kaimi kha a kum tlawm bik si lai. Ka hngalhmi zong hi ka theihmi le keimah lei in ka zuamnak zong hi a tlawm bik pawl kha kan si, ka si lai i kaa theih lomi kha a rak tam tuk. Kaa theih ṭhalmi kha a rak tam tuk. Adam Jesuh Khrih nih khan mah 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 te ṭhawngṭha chungah khan theipi kung kha chiat a serhnak khi kan hmuh. Theipi kung kha chiat a serhnak cu keimah nih cu kaa ruah sawsawh natein atu hi ka kaa theih ṭhan tikah Mah theikung, theipi kung hi Jesuh Khrih nih chiat a serhmi cu kannih cu Adam's apple kan ti i Adam le Eve nih khan Eden dum ah an eimi cu apple thingthei in kei cu kaa chingchiah. Natein atu kaa theih ṭhal ah a si kho deuh. Apple nakin mah hi zei a si ding a tlak deuh tiah kaa ruah ṭhanmi cu theipi rah kha a si. Zei a ti cun Adam le Eve kha Bawipa nawlbia a ngai lo i mah kha an ei tikah khin an ningzahnak, an mualphonak kha a phen awkah theipi nah kha an thit i an khuh an ti caah khin theipi nah an khuhmi kha theipi rah, theipi kung pawngah a um caah a si kho men ti kha kaa ruah ṭhan. Mah caah Jesuh Khrih nih mah theipi kung cungah chiat a sal i a cal dih. Mah bantukin nawl ngaih lo i Pathian i nawl in sual tuahmi kha keimah atu a rami nanmah ca a rak chuakmi vancung aa chiahtak i vawlei ah a rami Jesuh Khrih nih mah sualnak i vialte kha sualnak thawngin kan tin kan co ding kan tualmi vialte kha kan ṭhahpiak lai. A thi cang. Keimah thawngin Jesuh Khrih nih a kan tualpiak dih cang. Kanmah aiawh ah a kan tualpiak dih cang caah khin Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Jesuh Khrih kan i bochannak thawngin Jesuh Khrih a sa kan ei i a thi kan einak thawngin Jesuh Khrih ka khamtu, Jesuh Khrih ka nunnak, Jesuh Khrih cu keimah a kan dawtu tiin ngalh i i cohlang i upat i Jesuh Khrih cu kan bawi ah kan chiahnak thawngin nihin ah Jesuh Khrih a tuahmi vialte kanmah ṭhatnak ruangah a si lo, kanmah kan tlamtling caah a si lo, kanmah kan thiam tuk caah a si lo, kan zuam tuk caah a si lo, kan pek khawh tuk caah a si deuh lo i Jesuh Khrih nih zeiman soisel awk a um lo in a thiangmi nunnak i raithawinak a kan pekpiaknak thawngin nihin Christmas lawmnak kan muh khawhmi atu hi caan chia a si bantukin thih hi a nai chin lengmang. A hlan i nakin kha thihnak lohnak in kha bang zei kan ti hnga kan hmai ah khin aa chiah bantukin kha lam awk atu HBC kan rak pum i kanmah Biakinn phan kho loin zong hi pakhatkhat a puak, pakhatkhat thawngin zong a tlau khomi, a thi khomi, a dih khomi kan sinak hi kan ngalh chin lengmang i mah caah kan caan hi kan nunnak hi kan philh awk philh loin ruah ṭhan ding i ka duhmi cu nihin kan duh lo bikmi chiat pakhatkhat i tong u si law nan duh maw duh lo ka thei lo natein Hakha holh a ngaih nuam deuh ding in zong ka chim kho lo caah khin thih ka thi sual ah nangmah na thi sual ah keimah nih atu ka thi ahcun van Pathian nih a kan salpiakmi van khuapi ah ka lut lai tiin seihchah mu na ngamnak kan ngei cang maw timi kha nihin caan ah hal kan duh. Ruah ṭhan tel hi ka duh. Vancung ram ka phan lai timi a cheu kan um. Ka phan ka phan ko lai, phan ka tim ko a timi kan um. A cheu cu ka phan cang a timi zong kan um. A phan duhmi zong kan um. A phan ka phan lai timi zong kan um i kanmah khi zei bantuk dirhmun ah dah kan dir? Pakhat khat kan duh lo bikmi chiat kan tong ahcun na thlarau caah kumkhua na nunnak ding caah seihchah muh na ngei cang ma? Adam le Eve naite kan chim bantukin anmah nawlngaihnak lok thawngin thingthei theipi an einak thawngin sual chungah kan tlu. An einak thawngin sual cungah a tluk lai kan si lo. Sual, sualnak cungah a tluk cangmi kan si. Tluk a timmi zong kan si lo. A phan a timmi zong kan si lo. Sual cungah a ciah dihmi kan si cang. Mah bantukin Jesuh Khrih nih zong kan caah vailamtah ah cawrawl einak kuang chungah kham awkah a ra lai a si lo. Rat a tim zong si lo, a ra cang. Kanmah sualnak vialte sualnak pholh awkah vailamtah cungah khen a si lai zong si lo, khen a tim zong si lo, ka khen lo ahcun an luat sual lai lo ti aa ruah lio zong si lo, a khen dih cang. Pilat nih Pilat bawipa nih Jesuh Khrih cu aa zoh i a sualnak a kawl zan khuadei a kawl zongah sualnak pakhat man a mu lo, chim awk a ngalh lo, rel awk a mu kho lo. Zei ah sual lomi mah bantukin tetti a ummi nawlngeitu nih man sualnak pakhat man ngei lomi cu zei ah a sual bikmi vailam cungah khin an thah. Sualnak a ngei lomi thisen lawnglawng nih nang le kei sualnak a thian khawh lai caah, a ṭawl khawh lai caah a ka tlan khotu ding khi zeiman soisel awk a um lomi, zeiman sual a tuah bal lomi virgin birth lawnglawng nih khan mah raithawinak Pathian thinhunnak kha aa daihter khawh caah Jesuh Khrih a sual lo na bu in, a thian ko na bu in, zeiman soisel awk a um lo na bu in vailamtah cungah a thihnak cu nangmah le keimah aiawh ah pei a si cu. Mah hi kan philh sual lai Jesuh Khrih nih a duh lai lo. Kan Pathian nih a duh lai lo. A kan dawt tuk. A dawtnak ngalh loin kan um sual lai. A kan duh lo. A kan tlan kanmah caah a kan tualpiak i ka thi ka sa ti kan ei lengmang ko na tein a thul tuk, a thlum tuk, a tlawm tuk, a changreu cu zei bantuk dah si ti a lenglei lawng kan mu i a nihin kan Bawipa zanriah kan ei ning cu mah bantuk si e tiin kan lung kan tlau tal i a lenglei lawng te i kan kan tuah a si ahcun Jesuh Khrih hi a ngaihchia taktak lai. Nihin Christmas a kan tuahter tikah sa that in, vok that in, sia that in, puai tuah in kan tuah lawngah Christmas a rak si lo. Sa pakhat man kan ei lo zongah, kan thah lo zongah, Bawipa dawtnak, Bawipa nih nangmah ca an tualpiaknak, nangmah ca vailamtah cungah khen a sinak, thihnak nih tlaih khawh lo i teinak aa ṭho ṭhanmi nihin ni tiangah nangmah le keimah caah Pathian orhlei kam ah a kan ṭhutpi i a kan ṭhutter piak i Pathian sinah amah cungah sual phorh duh hlah, amah cungah bia khiah duh hlah, bia ceih duh hlah. Amah cu keimah a ka zum dakaw, keimah hi keimah he kan i pehtlaih dakaw tiin Jesuh Khrih nih nihin ni tiangah a kan chimpiak lengmangtu Jesuh Khrih a si. Mah bantuk Christmas caan ah a chuakmi cu bawhte, ngakchia te mui lawng tein cawrawl einak kuang chung rumro te ah khin kan chia zungzal i mah bawhte nih zeihmanh bawm kho lo ding, zeihmanh tuah piak kho lo ding in kan lawm i bawhte a si caah kan mu lo, bawhte si caah zeihmanh hi kan cungah khin bia a ceih khawh lo caah kan duh pon, kan ding, kan ei, kan lam, kan nuam, kan sual, kan duh po, kan ṭhut, kan dil ahcun nihin Jesuh Khrih nih kan cungah a riah sia ko lai. Mah caah bawhte lawngte in mu ti loin nihin Jesuh Khrih a chuah lio ah mifim hna nih laksawng phunthum an peknak cungin mira an pekmi cu mah hi tlangbawi tlangbawi nih an manmi oh sorry laksawng phunthum an pekmi cu sui sui zong a tel i mah sui cu siangpahrang dirhmun ah nang cu bawi vialte i bawi na si ti i ngakchia te bawhte cu ka bawi ah tiin mifim nih an chiah khawh i an pek i amai ah an bok i an kun i anmah mah siangpahrang ah an chiah caah retheinak zonzainak Herod nih a kan tong ahcun an kan thah lai ti zong an ngalh ko na bu in an ṭih lo i siangpahrang Herod nawl zong an ngai lo i vancungmi nih lam a hmuhsak bantukin lamdang te ah an zulh i siangpahrang an chiah bantukin nihin kan donmi Jesuh Khrih hi kan nunnak ah kan chungkhar kan Khrihfabu ah siangpahrang dirhmun ah kan chiah i kan cungah bia a ceih khotu ding, a kan bawm khotu ding, a kan kanmah ca zeizong vialte a kan tuahpiak khotu ding siangpahrang dirhmun ah nihin kan don kan conglawm ahcun kan nunnak ah khin Jesuh siangpahrang sinah thluachuah zong hi muh te dingah Bawipa nih a kan tuahpiakmi caan a si. Naite kan chim bantukin zimui mithi ding kanmah aiawh ah thihnak a kan tualpiaktu ding a si caah Judah mi nih mah lio ahcun thihnak an upat tukmi upatnak sang bik thihnak cungah an pek duh ahcun mah mirah zimui ti an kholh dih hnu ah an an thuh dih i an a pum a taksa kha an thuhpiak dih. Mah bantukin siangpahrang nupi aa thit tikah a nupi hi siangpahrang nupi cu a thianglimmi pa he a um rih lomi kan ti ko lai. Mah kha nungak thiangmi aa thit tikah Mengla unya ah khan mah zimui hi an itnak cungah an toih an chiah i mah tin an manmi kha mifim hna nih laksawng ah an pek bantukin nihin kan donmi Jesuh Khrih cu kanmah a kan cohlantu, kanmah caah a kan aiawh ah a kan thih piaktu, a kan tual piaktu, kanmah khi siangpahrang nupi bantukin a sualmi, a thurhnawmmi kan si ko bu ah a thianglimmi, a dawhmi bantukin a kan cohlan i a kan hramnak hmuhsak awkah nihin kan don khawhnak hnga nihin caan zongah hngalh ṭhan u sih, philh hlah u sih timi zong hi chim ṭhan ka duh. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak, kan caah a kan tualpiaknak le kan caah khua a kan khanpiaknak, thiam a kan conak cu nangmah le keimah ṭhatnak a si lo i kanmah kan zoh ahcun kan riahsia kan tling kan tlamtling peng ko lai lo. Natein Jesuh Khrih a tlamtlingmi Jesuh Khrih kan zoh i Jesuh Khrih nih kan caah a kan tuahpiak dih caah Zeitik zeitik ah ka thi zongah kei cu Jesuh Khrih thawngin Jesuh Khrih ruangah Jesuh Khrih nih a kan tualpiak cang caah vancung ram hi ka kai ko lai ti i Pathian nih kan caah kan tuahpiakmi a kan khua kan khanpiakmi hi ruah ṭhan ngalh ṭhan in nihin caan ah vancung khua tiangah i hawikom na si tiin chim ka duh. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.